hadirin yang kami hormati, pada malam ini acara malam penutupan Musabaqah Tilawatul Quran ke-37 tingkat Kecamatan Singkil tahun 2023 di Kecamatan Singkil, Minggu 9 Juli 2023 dimulai. Mengawali acara kita pada malam hari yang berbahagia ini, mari kita simak bersama lantunan ayat-ayat suci Al-Quran. Dalam hal ini akan dibacakan oleh Ustaz Irham Saputra, SSY. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا صدق الله العظيم.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang kami muliakan, beliau merupakan kori terbaik tingkat Kabupaten Aceh Singkil, pernah meraih juara di Kecamatan Simpang Kanan sebagai juara 1 pada Kecamatan Kota Baharu pada tahun 2015, pernah meraih juara 1, dan terakhir pernah mengikuti musabaqah tilawatul Quran tingkat Kabupaten Aceh Singkil di Kecamatan Surabaru sebagai juara 1 terbaik.